أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагьны гьар ниъматларына. Аллагьгъа макътавлар болсун арты битмеген кюйдеги. Аллагьгъа макътавлар болсун оьзюне тийишли кюйдеги. Аллагьгъа макътавлар болсун бизге берип турагъан ниъматланы къуршайгъан кюйдеги. Аллагьгъа макътавлар болсун бизден ниъматлар таймайгъан кюйдеги. Аллагьгъа макътавлар болсун бизин ниъматларыбыз ахыратда да ниъмат кюйде къалагъан кюйде. Аллагьгъа макътавлар болсун биз Аллагьны таныйгъан кюйде. Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагь бизин оьзюне макътавлар этегенлени арасында этеген кюйде. Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагь оьзю сюеген кюйде. Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагь оьзю рази кюйде. Аллагьгъа макътавлар болсун бары да макътавлар булан бирче, я Аллагь. Ондан сонг, къардашларым, Аллагьу Таала бизге уллу ниъмат этип, уллу савгъат этип бергени Рамазан айны. Рамазан ай гетди. Рамазан ай гетгенде яшавдан бир лап да ювукъ бизге, бизин яныбызда тургъан адам гетгенде йимик болду. Рамазан ай гетди, оьзюню ишин этип. Гертиден де, Рамазан айда уьстюнлюк алдылар, утдулар ибадат булан белсенгенлер, ибадат булан тургъанлар, Аллагьгъа бакъгъанлар, динге бакъгъанлар. Гертиден де, Рамазан айда утдурдулар динни къойгъанлар, динни гьайын этмегенлер, Рамазан ай гелгенде бир, гетгенде бир болгъанлар, бек утдурмакъ утдурдулар шолар, шолай адамлар. Гертиден де, Рамазан ай гелгени яхшылыкъ булан, Рамазан ай гелгени Къуран булан, Рамазан ай гелгени бирлик булан, шону гьайын этгенлер, шону сыйлагъанлар бары да шо сыйлылыкъланы алгъандыр. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «Ким Рамазан айны оразасын тутса, Аллагьгъа иман салгъан гьалда ва Аллагьдан зувап къаравуллагъан гьалда, шону бары гюнагьы гечилежек», – дей. Шо даражаны алгъан биревлер, биревлер буса гюнагьларына батылгъан гьалда гетгенлер. Ондан сонг, къардашларым, гетген Рамазан айдыр. Ай гетген. Не дин гетмеген, не о айны есиси гетмеген, не зуваплар гетмеген, не гюнагьлар гетмеген, къардашларым. О саялы Рамазан ай гетген деп айтып, бизге ибадатдан къолларыбызны тюшюрмеге ярамай, къардашларым. Оразаны къастларындан тюгюлдю биз оьзюбюзню гъыйбат-бугьтандан, ялгъан сёзден, ялгъандан, башгъа затлардан сакъламакъ янгыз Рамазан айда болсун деп тюгюл эди оразаны къасты. Оразаны къасты тюгюл эди биз ораза тутгъан заманда Рамазан айда янгыз гёзлерибизни гьарамдан сакъласын, оьзюбюзню гьарам шагьватларыбыздан янгыз Рамазан ай сакълансын деп тюгюл эди оразаны къасты. Оразаны къасты дюр эди биз гьар заман, гьар заманда да гюнагьдан сакъланагъан кюйде. Шу бизге бир зарядка йимик болмагъа тарыкъ эди Рамазан ай бизге, юреклерибизни имандан толтурагъан кюйде. Рамазан айда адам ораза тутуп, Рамазан айда адам Аллагьны гьакъындан ойлашып, Рамазан айда адам ибадатгъа белсинип, намазлагъа гелип, межитге гелип, таравигь намазлар къылып, дуалар этип, сав йылгъа юрегин имандан толтурмагъа тарыкъ эди. О саялы гьали ким къарама сюе буса, ким оьзюн тергеме сюе буса, ким билмеге сюе буса, шу мени Рамазан айым, мен шунча гюн ораза тутдум, шунча Къуран охудум, шунча таравигьлеге бардым, Аллагь къабул этгенмикен шону, бар затым зая болмай къалдымыкен деп билмеге сюйген адам бар буса, шу адам оьзюню юрегине къарасын. Шу адам оьзюню юрегине къарасын. Гертиден де, къабул болгъан амал адамны юрегин алышдыра. Къабул болгъан амал адамны яшавун алышдыра. Эгер бизин Рамазан ай къабул болгъан буса, бизин юреклер йымышакъ болажакъ. Бизин юреклер дагъы да, дагъы да яхшы амаллар этмеге сюежек. Неге тюгюл эсе, яхшы, къабул болгъан амал, о аз буса да, кёп буса да, юрекге татыв билдиреген затдыр, къардашларым. О саялы биз яшамагъа тарыкъбыз Рамазан ай сав йыл болагъанда йимик, Аллагьны алдына утмагъа сюе буса, къардашларым. Рамазан айда этген бар яхшы амалланы, къардашларым, бузмагъа бирде де ярамай гюнагьлар булан, башгъа бир затлар булан. Гьали Рамазан ай гетди, Шаввал ай гелди. Шаввал ай гелди. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню гьадисинде айта: «من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر». Ким Рамазан айны оразасын тутса, Рамазан айны оразасындан сонг алты гюн Шаввал айны оразасын тутса, сав йыл ораза тутгъанда йимик зувап болажакъ шу адамгъа, дей. Сав йыл ораза тутгъанда йимик зувап болажакъ, къардашларым. Шуну да къутгъарма ярамай бизге, шуну да гьайын этмеге тарыкъбыз. Муну бир гюн тутуп, бир гюн тутмай къоюп, общий айны ичинде алты гюн этмеге де ярай. Амма тек лап да яхшысы алты гюн арт-артындан тутмакъ, къутгъармайлы, шо лап да яхшысы, лап да сыйлысы. Бугъар ният этиле Шаввал айны суннат оразасы деп айтып. Борч оразалары бар адамлар тёлемеге тарыкъ биринчилей борч оразаларын. Быйыл ораза тутмай къойгъанлар гелеген йылгъа чыгъармайлы, муна гьали къолай болгъанда авруйгъанлар, уьюне къайтгъанлар, сапардагъылар, дагъы тюрлю узрулары тайгъанлар, тайгъандакъдан сразу дагъы созмайлы шоланы тёлемеге борч бола. Узру тайгъанда. Узрусуз тутмай къойгъанлар, шолагъа бир затсыз кюйде, артгъа салмайлы тёлемеге борч бола шо адамлагъа. Къардашларым, ондан сонг бир гиччирек насигьат барыбызгъа да, Рамазан ай бизге берип гетген насигьат. Ойлашайыкъ, Рамазан ай нечик тез гетди. Бар адам айта, тюнегюн башланып, бугюн битип къалгъандай йимик бу Рамазан ай. Шо кюйде, къардашларым, оьмюрюбюз гетежек. Шо кюйде оьмюрюбюз гетежек, къардашларым. Рамазан айны башына бираз башгъады ишлер, гьали бираз башгъа. Амма тек эсибизде де ёкъ Рамазан айны башына болгъан затлар. Шо кюйде яшавубуз да гетежек, къардашларым. О саялы гьакъыллы адам ойлашмагъа тарыкъ. Валлагь, шу яшав тез гете, гюнлер тез гете, жумалар тез гете, айлар тез гете, йыллар тез гете, яшав тез гете. Мен ахыратыма не зат онгарып тураман? Мен чи гьакъыллы адамман. Даим гьали онгарылайым ахыратыма деп бир амалгъа урунма тарыкъ адам, къардашларым. Бир амалны, ислам динни ёлун тутма тарыкъ. Тадайюн деп айтагъан зат бар, дин булан белсенмек, шо болма тарыкъ. Адам бусурманман деп айтма да айтып, бусурманман деп айтма да айтып, адам динни юрютмей буса, динни юрютмей буса, шо адамгъа эки бетли адам деп айта. Шолайлардан болма ярамай, къардашларым. Альгьамдулиллагь, Аллагьу Таала бизин барыбызны да бусурман ана-атадан тувдургъан, бусурман топуракъларда яшатгъан, бусурман ашны ашатгъан, бизге Аллагьгъа шюкюр этип, Аллагь бизге берген ниъматланы англап, Аллагьгъа шюкюр этип динни юрютмеге тарыкъбыз, къардашларым, барыбыз да. Муна гьали шу гетген Рамазан ай. Рамазан айны заманын токътатып болмай бирев де. Рамазан ай дайым къалгъайды деп айтып, заманны токътатып болмай бирев де. Шо Рамазан айда да айтылынгъаны, амма тек биз сакълап болагъан, биз токътатып болагъан зат не затдыр? Рамазан айны асары. Рамазан айда биз юрекге алгъан асар. Рамазан айда биз юрекге алгъан ибадатны татыву. Шону биз сакълап болабыз, къардашларым, къаст этсек. Заманны токътатып болмайбыз, ибадатны асарын токътатып болабыз, къардашларым. О саялы биз ойлашма тарыкъбыз. Биз фикру этмеге тарыкъбыз. Биз гьакъыллылардан болма тарыкъбыз. Биз динни билмеге тарыкъбыз. Динни уьйретмеге тарыкъбыз. Дин булан оьзюбюз де оьр болма тарыкъбыз, къардашларым. Гьали Аллагь буюрса, бир жумадан башланажакъ Къуран охуйгъан дарслар. гьадис дарслар башланажакъ, шариат дарслар башланажакъ. Шу Рамазан ай себеп болсун бизге, барибизге де бирдагъы да гюч булан, бирдагъы да шавкъ булан, сююв булан, бирлик булан, дослукъ булан, татывлукъ булан шо ибадатгъа белсенмеге, дарслагъа белсенмеге, Къурангъа белсенмеге, гьадисге, шариатгъа, бар затны биз динли болагъан кюйде, илмулу болагъан кюйде, гьакъыллы болагъан кюйде, къардашларым. Дарслагъа юрюп башлайыкъ. Биз дагъы да этмеге тарыкъ зат, арабызда, юртда дослукъ, татывлукъ болмагъа тарыкъ. Бир-биревден арек болмагъа ярамай. Дослукъ, татывлукъ болмагъа тарыкъ. Ювукъ болмагъа тарыкъбыз бир-бирибиз булан. Ювукъ болмагъа тарыкъбыз дин айтагъан кюйде, дин бизге уьйретген кюйде, тюз кюйде. Бир-бир амаллар бола, биз оланы этебиз, яхшы амал этебиз деп, амма тек оланы арты яман болуп къала, неге тюгюл эсе биз ону дин айтагъан кюйде этмегенге. О саялы яхшы амалланы дин айтагъан кюйде этмеге тарыкъ. Аллагьны алдында зувап сюеген адамлагъа дин айтагъан кюйде этмеге тарыкъ. О саялы биз оьзюбюзню ахыратыбыз талайлы болгъанын сюе бусакъ, дюньябыз талайлы болгъанын сюе бусакъ, бизин дин къардашлыгъыбыз деп айтагъан зат, шу гиччи юртда бизин алгъа бармагъа тарыкъ дин къардашлыгъыбыз. Бирев-биревню гёрген заманда иржаягъан кюйде, бирев-биревню гёрген заманда салам береген кюйде, бирев-биревню къыйынлыгъына табулагъан кюйде, бирев-биревню шат гюнюне табулагъан кюйде, барибиз де юрт агьлю болмагъа тарыкъбыз бир гиччи ожакъ йимик, къардашларым. Гиччи ожакъ тюгюл, уллу ожакъ йимик болмагъа тарыкъбыз. Биз дин булан бир болсакъ, дин булан бир болсакъ, бизин сув да болажакъ, бизге ёл да болажакъ, бар зат да болажакъ. Биз динни ичинде бир болмасакъ, дин булан бир болмасакъ, бизин не этип къойса да бир этип де болмай. Бизге Аллагьу Таала дюньяны ниъматларын да бермежек, берсе де юреклерибиз рагьатланып болмажакъ шолар булан. О саялы дин айтагъан кюйде дин булан бир болмагъа тарыкъбыз. Шатлыкъ, дослукъ булан, къардашларым. Ондан сонг менден башлап, менден башлап гьаригиз, муна бу сагьат магъа тынглайгъанлар, видеогъа къарап тынглажакълар бари де, биз оьзюбюзню бойнубузгъа намус алмагъа тарыкъбыз. Муна бугюнден тутуп динни яймагъа, динни яймагъа. Межитге гелмейгенлеге де, гелегенлеге де, уллугъа да, гиччиге де, эркекге де, тишиге де ислам динни даъват етишмеге тарыкъ. Ислам динни чакъырыву етишмеге тарыкъ. Ислам динни аривлюгю, гёзеллиги етишмеге тарыкъ адамлар, къардашларым, адамлагъа. Биз адамлагъа етишдирмеге тарыкъбыз ислам динни сюювюн. Адамлагъа ислам динни сюювюн етишдирмек учун биринчилей оьзюбюз сюймеге тарыкъбыз, къардашларым. Биринчилей оьзюбюз сюймеге тарыкъбыз, оьзюбюз англамагъа тарыкъбыз. Динни гьукмулары, олар шу зат сатмагъа ярамай, шу зат ашама ярамай, шу зат гиймеге ярамай деп айтагъан заманда, Аллагь оьзюню сюювю булан, оьзюню рагьмусу булан, оьзюню илмусу булан айтагъанын англама тарыкъбыз, къардашларым. Олар закат бермеге борч, намаз къылмагъа борч, ораза тутмагъа борч, гьажгъа бармагъа борч, жумагъа бармагъа борч деп айтагъан заманда биз англама тарыкъбыз, Аллагь оьзюню сюювю булан, оьзюню гьикматы булан, оьзюню илмусу булан борч этгенни англама тарыкъбыз, къардашларым. Бир къыйынлыкъда, бизге бир къыйынлыкъ салмакъ учун этилинген затлар тюгюл бири де. Аллагьу Таала бизге къыйынлыкълар салма сюе болгъан буса, булай асил дин бермежек эди, булай арив, дослукъ, татывлукъ береген кюйдеги, юрек рагьатлыкъ табагъан кюйдеги шариат бермежек эди Аллагь бизге. Гертиден де, къардашларым, Аллагь бизин сюе, Аллагь бизин сыйлай. Биз Аллагьны сюйсек, биз Аллагьны сыйласакъ, биз англажакъбыз Аллагь бизин сюегенни де, Аллагь бизин сыйлайгъанны да, къардашларым. Бизге бары затдан алда сюймеге тарыкъ Аллагьны, къардашларым. Аллагьны сюймеге тарыкъ. Англамагъа тарыкъ яшавда бизге берген чакъы бары да затны Аллагь бергенни. Муна гьали байрамда барыбыз да, альгьамдулиллагь, сююндюк, шат болдукъ, бир-биревню гёрдюк, къутладыкъ, уллуланы гёрме бардыкъ, йылда бир керен гёреген къардашларыбыз бар, шоланы гёрме бардыкъ, къардашлыкъны юрютдюк, дослукъ, татывлукъ болду, садагъалар берилди. Шу бары да зат не затдыр? Аллагьны 100 пай рагьмусундан бир пайыдыр, къардашларым. Шунчакъы рагьму халкъ арада юрюлеген, Аллагьны 100 пай рагьмусундан бирни Аллагьу Таала дюньягъа яйгъан. Аллагьны дагъы да биз гёрмеген, биз татывун билмеген, биз англамагъан, англап да болмайгъан 99 рагьмусу бар. Нечик рагьмулу Аллагь болмагъа тарыкъ, къардашларым. Бизге бугюн бу сагьат савлукъ-саламатлыкъ, бар затны берип турагъан Аллагь. Аллагьны гьакъындан ойлашмагъа тарыкъ, къардашларым. Аллагьны гьакъындан ойлашмагъа тарыкъ. Аллагьны гьакъындан ойлашгъан адам Аллагьны сюймейли болмай. Аллагьны гьакъындан ойлашгъан адам Аллагьдан къоркъмайлы болмай. Аллагьны гьакъындан ойлашгъан адам Аллагьгъа аркъа таямай болмай. Аллагьны гьакъындан ойлашгъан адам динни сюймейли, динни уьйретмейли болмай. Аллагьны гьакъындан ойлашгъан адам Аллагь сюегенлени сюймейли болмай. Аллагьны гьакъындан ойлашгъан адам Аллагьны сюегенлени сюймейли болмай, къардашларым. Аллагьны гьакъындан ойлашгъан адам Аллагьны ачувун чыгъарагъанланы, Аллагьны динине къаршы чыгъагъанлагъа ачувланмай болмай, къардашларым. Аллагь ачувланагъанлагъа да ачувланмагъа борч бола бизге. Аллагь сюегенлени сюймеге борч бола. Аллагь учун сюймеге борч бола, Аллагь учун ачувланмагъа да борч бола, къардашларым. Аллагьны гьакъындан ойлашгъан адам дюньяны, бу яшавну маънасын англамай болмай. О саялы лап да биринчи бизге тарыкъ зат — Аллагьны къудратыны гьакъындан ойлашмакъ. Аллагьны оьрлюгю, Аллагьны гючю, Аллагьны рагьмусу, Аллагьны сюювю, Аллагьны гьикматы, Аллагьны илмусу, Аллагьны яхшылыгъы, шо затланы гьакъындан ойлашсакъ, къардашларым, биз бар яшавну маънасын англайбыз. Гертиден де, биз оьзюбюз ким экенни де англайбыз, оьзюбюз бир зат да тюгюл экенни. Шончакъы оьр болгъан Аллагьны алдына биз кимбиз гюнагь этмеге? Ончакъы оьр болгъан Аллагьны динине къаршы чыкъмагъа биз кимбиз? Ончакъы оьр болгъан Аллагьны дини эт деп айтагъан затны этмей къоймагъа биз кимбиз? Ончакъы оьр болгъан Аллагьны дини этме деп айтагъан затны этмеге биз кимбиз, къардашларым? Шону англажакъбыз, Аллагьны гьакъындан ойлашсакъ, динни гьакъындан ойлашсакъ. Бир затны да гьакъындан ойлашмайлы, гелип мунда насигьатгъа тынглап, чыкъгъан заманда не зат айтылгъанны унутуп, сюйген этип яшап турса, биз бир абатгъа да алгъа бармайбыз, къардашларым. О саялы фикру этейик, янгы ишлер чыгъарайыкъ яшавгъа, янгы яшавубуздагъы заманлар чыгъарайыкъ, янгы уьстюнлюклеге етишейик, къардашларым. Аллагь тавфикъ берсин барибизге де тюз затны тюз кюйде гёрюп, шону юрютмеге. Ялгъан затны ялгъанлыгъын гёрюп, терслигин гёрюп, шондан таймагъа. Альгьамдулиллагьи раббил аламин.